Ei porinirbanor thik hiju din agedi hoite ei porjonto bhante hi hoi jeye ba bhante hengiri gurine tar aste guri hiye durbolotan dega di. Sei pore pore hidikke gurine te porinirban oyegoi. Ei jinissani ami hiju jani dong ser bhante, siyani ekka doya gurine bekkunor janibatte ami siyan janile hub gom obo bhante. Goto January major 8 tarik Bonobhante jormo barshiki, siyenot Bonobhante susto elo. 15 tarik, January 15 tarigor por hoite thik mottun ene jana nei hoi tarik bhante osusto oi pojje. Prothome haje dojje Bonobhantere. 2-3 din hajanar pore mui doctor hoyong. Te Nikhil doctor-e ene te daru diye, se darugan habeyong. Tar pore se poredi aro oi Supriyo doctor ecche, teyo sirep diye. Se darugan hanar pore kichu hachan homi jeyegoi. Kintu bhante maje moddhe daru hedo no sai. Ekdin hi oye, daru hade hade ei sedinne darugan no hai. No hanar phole ekdin gap dinei, tar por din hoite hachan aro bari jeyegoi. Hachan barinei ene ene hachan siyen ar iye noi, din din bari jeyegoi. Te bhante hana iye orusi oi jeyegoi, hei no pare ar. Ene ene hei no parinei durbol oi jeyegoi. Besi durbol onei ei 20 August 22 tarik jeyegoi. 23 tarik porjonto jekke bej durbol oye, mui ei senior bhante gunore janeyong. Jemon Gyaneswar bhante age, Surojot bhante age, tarare janeyong. Bhante iya, bhante besi durbol oye, ekku doctor saline mari no dile do osubide obo. Te ekku hi gora jai? Te oi Gyaneswar bhante dai doctor hobor dun. Sedinne, se tarikko olode Uday Shankar, 23 tarik sedinne. Accha, bhante. Uday Shankar, Supriyo, tar pore Sushobon, aro honna doctor ecchon. Oh, 23 tarik. 23 tarik. Accha, bhante. Sedinne pratna gora oye bhantere. Mane saline mari dibatte, besi durbol oye, te saline mari dibatte pratna gora oye. Kintu bhante saline mari dibatte iye noi. Te mui ekkan habor legi dong, se habossano bhante ek kiji di fele didi. Hotte doctor bicche nei, te sedok guri hoye. Te jar phole sedinne saline mari dena noi, aro besi durbol oye. Mui sinde gojjonge helle bhantere obossoi haba poribo haddo. Helle jodi hei no pare de osubide obo. 24 tarik haba poribo. He, 24 tarik obossoi hana haba poribo, nohole ecche jogon saline no mare. Ei 24 tarik helle obossoi haba poribo. Sedinne ebong hade muiyo royong. Jate habe pari, he. 24 tarik. Benneyo royong, dibucche habar chesta gojji. Kintu sedinne hei no pare goi. Hei no parinei aro besi durbol oye. 25 tarik mui aro bhante gunore janeyong, bhante iya, sei senior bhante gunore. Hotte bhante helle hei no pare, aro besi durbol oi jargoi, osubide obo. Ei helle 25 tarik obossoi saline mari de poribo. Te doctor-un aro hobor de oye, ei 25 tarik benne doctor-un ecchon aro. Tara ene sadani diye, oi bhante besi durbol oi jargoi. Bhante je kintu no de, saline mari ditte. Tobu bhantere aro iye guri urai, saline sidinne mari dei. Ei 24 tarik, 25 tarik do hei no pare, saline denar poreo bhante durbolan je din din bari jargoi. 26 tarik besi durbol onei, doctor-uneyo do tara ekkan hobor pan bhante hi obosta oye. Doctor-une honne bhante edokke ole no obo, te baire iya sikitsa jodi iye no oi, te osubida obo, idu ole do ei sikitsa ole no obo. Accha, bhante, ta sedinne oi, iyot do mui hoyekko iya duri doctor-un ar dayok dayika bhikkhu sramon bekkune miline bhantere ei je chikitsatte iya Dhakat othoba hono hittedi neja jebong kina gurine uri je ekkan meeting gora oye. Siyan hoi tarik ebong hidikke guri oye siyan? Siyan oyede 26 tarik. Jemon bhantere saline dineyo je nor, bhante, besi durbol oi jargoi. Se 26 tarik belle joruri meeting daga oye. Bhante. Committee-un soho, bhikkhu songho soho, ei ebong idu Rangamatte gunnomanno byoktigunore hobor di jeye, te tarayo ecchon, te tara enei oi desonagorot joruri alochona daga oye, tara bekkune sommilito bhabe ei alochonar siddhanto olode bhantere ei unnoto sikitse guribette baire nejana Dhakat. Te Square haspatalon thik oye. Te siyot thik onei tar helle oi Dhakat nejana goi. Sedokke iye siddhanto oye. Tole siyan 26 tarik siddhanto oye, 27 tarik bhante. 27 tarik helicopter-an opekkai roi jeye. Te jokhon dupurer dike helicopter ecche, te bhantere ei ittun ambulance joge, ei Circus House-o settun helicopter joge Dhakani oye. Tole bhante tumiyo se loge jeyo? He, muiyo jeyong. Helicopter joge jebar hoda elo, kintu helicopter-an sedokke ei jaga no thanai, mui gari joge jeyongoi Dhakat. Tole Dhakat do je bhantere do mone oi bhante je Dhakat chikitsa gotte sola je ekka ekku je bhante obiggota age. Tole siyot. Mui emne daily ekbar sei dongoi bhantere, chikitsa din elo. 29 tarik sekkeyo chikitsa din elo. Mui sidinyo seyongoi bhantere. 30 tarigot mor ekkan phang elo. Phangot jeyong. Phangottun enei aro bhante iyo haspatalot ecchong. Te haspatalot iye bhantere siyot toledi opekka gotte gotte oi doctor sene agede. Te prothome enei gena piri bhantere holli bhante. Siyen time-o hon somoyo anumanik? Time-o 3tar poredi hoi thik. 30 tarik oi siyen bhante? 30 tarik. Accha, bhante. Thik monot nei time-o, 3tar pore obo. Te ekkena sokku ranga guri ecche sene o, doctor sene o, bhante ekka gele bhalo obo, ei ekka bhantere sele bhalo obo. Te gena piri bhante te hoito bujje, bhante besi oye goi de iyen, te no jai, te siyot muiyo elung, Bimalanando te thik age mui ejongor. Te Bimalanando te jeye, doctor sene loi tara jeyon. Te poredi doctor sene aro adha ghonta pore sedok guri amare hoda hocche, bhante, bhante besi iye oi jagoi, gele bhalo obo. Te siyot mui ei Siuli Sabaso aro honna na elong, ami jei. Kintu sekke bhante oi iyegan petto sabi dedon. Mane bhante se age iye oye, oi test gotton sekkene. O, sekke bhante nei ar? Sekken motamoti nei di ai. Oh, tole 30 tarigoi bhante se dikke. He, 30 tarigoi bhante, ei, se nischit te bodi.